Мызуры цӕрджыты сӕйраг фӕндон абон сӕххӕст, хъӕуы байгом афтек. Ныр сӕ хостӕм Алагир ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. Уӕвгӕ ӕнӕ афтекӕй мызуйрӕгтӕ тухӕн кодтой афӕдзы ӕрдӕг. Сӕвзӕрд уавӕры тыххӕй радзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн комкоммӕ эфиры рӕстӕг, ӕмӕ ныр фарста лыггонд ӕрцыд. Мызуры афтек куы сӕхгӕдтой, уӕдӕй рацыд 2 азы бӕрц. Цыфӕнды хосы фӕдыл дӕр-иу адӕм Алагирмӕ араст сты. Афтӕмӕй та хъӕуы ацӕргӕ адӕм бирӕ ис. Ныр ам фӕзынд афтек, ӕрбынат кодта амбулаторийы бӕстыхайы. Суанг ма йӕм фыццаг ӕлхӕнджытӕ дӕр саккаг кодтой. Мызурмӕ рцӕудзысты алы хъӕутӕй дӕр. Махмӕ хъӕутӕ бирӕ хохы мидӕг. Уыдзӕн Зынцъарӕй райдайӕм уӕртӕ Буронмӕ. Уыналӕй дард цӕуын нӕ хъӕудзӕн, Зынцъарӕй дӕр ӕрбауайӕм ӕмӕ балхӕндзысты. Мӕнӕ дохтыртӕ дӕр дзӕбӕхтӕ сты, фӕлӕ сӕ къух куы ницы уа, цӕмӕй дзӕбӕх кӕной адӕмӕй, уӕд ахъуыды ма кӕнут. Ам чи баззайдзӕн, ничи баззайдзӕн. Фарста цӕрджытӕ фехъусын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы комкоммӕ эфиры рӕстӕг. Ныр тӕрхӕджытыл фӕзынд ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ, рыстсӕттӕн, вирусы ныхмӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр препараттӕ. Се хсӕн рецептмӕ гӕсгӕ дӕтгӕ чи сты, ахӕмтӕ. Горӕтаг афтектӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Покупатели приходят, берут все то, что им надо. И они довольны, что им не надо будет 30 километров выезжать в Алагир. Хъӕуты амбулаторийы бындурыл цы афтектӕ ис, уыдон ӕмгуыст кӕнынц куыстуат «Фармация»-имӕ. Препаратты номхыгъд арӕзт цӕуы цӕрджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Хицӕн уавӕртӕм гӕсгӕ чи исы хостӕ, уыдонӕн дӕр сӕ бон ардӕм цӕуын у. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын никӕй бахъӕуы. За короткое время открыли здесь полноценную аптеку. Аптека, которая будет осуществлять все функции, которые осуществляют требования, которые предъявляются к аптеке. То есть все виды лекарственного обеспечения будут осуществляться в данной аптеке. И я надеюсь, что, значит, это хорошее продолжение того, чтобы, значит, улучшать качество лекарственного обеспечения сельского населения. Ӕмӕ ахӕм фарста ӕрмӕст Мызуры нӕ уыд. Ныртӕккӕ йыл сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ кусынц ӕгас республикӕйы дӕр. Афтӕ фарон дӕрддзӕф хъӕуты байгом 48 афтекы. Тагъд рӕстӕджы ма ӕртӕ фӕзындзӕн горӕтгӕрон районы. Лекарственное обеспечение является самым важным на сегодняшний день. И розничная торговля тоже, соответственно, очень важна. Продолжаем работу по улучшению обеспеченности лекарственными препаратами населения республики. Куыстытӕ ууыл нӕ фӕуыдзысты. Афтекты тӕрхӕджытӕ хъӕугӕ хостӕй дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады рдыгӕй та уавӕрмӕ ис бӕстон цӕстдард. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.